mapagelaran ring Pesta Kesenian Bali kaping 48 warsa 2026, sané ngunggahang patitis Atma Kertih Jiwa Sida Parisuda. Rasa angayubagia manah titiang mawinan iratu ping kalih titiang prasida masadu ajeng ring parikrama Utsawa Parade Gong Kebyar Tradisi Duta Kabupaten Bangli ring wenginé mangkin. Ring galah sané becik puniki, Wraspati Pahing Medang Sia, pinanggal 9 Juli 2026 sané magenah ring Kalangan Ayodya, Taman Budaya Art Center, Denpasar. Ratu Ida Dané para penonton sané wangiang titiang, taler parikrama puniki prasida kasaksiang ring TVRI Bali lan kanal YouTube live streaming TVRI Bali. Inggih, sadurung pementasan drama gong tradisi saking Duta Kabupaten Bangli pacang kakawitin, ngiring sareng-sareng. Iratu pamiarsa miwah penonton sami, titiang nunas majeng ring penabuh drama gong tradisi seka drama gong Jala Pramana, Banjar Jelekungkang, Desa Taman Bali, Kecamatan Bangli, pinaka Duta Kabupaten Bangli, mangda nuju genah sané sampun kacumawis ring ajeng. Inggih punika durusang. Ratu Ida Dané para pamiarsa sané wangiang titiang, puniki pinaka pangaksama saking Drama Gong Jala Pramana, Banjar Jelekungkang, Desa Taman Bali, Kecamatan Bangli, pinaka Duta Kabupaten Bangli. Inggih, ring galah wenginé mangkin Duta Kabupaten Bangli pacang maktayang drama gong tradisi sané mamurda Manik Gesing Sinungsang. Manik Gesing Sinungsang. Drama gong ini mengisahkan intrik kekuasaan, cinta, dan pengkhianatan yang berlatar Kerajaan Surya Kencana, Pasraman Ampel Gading, dan Kerajaan Tanggu Wisya. Raja Surya Kencana Jayaningrat, seorang raja yang tidak memiliki istri, nyukla brahmacari, yang terdahulu menggantikan ayahnya sebagai raja, karena pada saat itu kekosongan kekuasaan setelah ayahnya meninggal. Menyadari dirinya menjalankan kewajiban nyukla brahmacari, maka beliau berencana menobatkan adiknya kelak, Raden Jayawinangun, sebagai raja setelah menyelesaikan pendidikan dan menemukan pendamping hidupnya. Ada usulan dari Patih Durmuka, Patih Agung, agar Raden Jayawinangun menikahi seorang putri yang sederajat. Tapi usulan itu dibantah oleh Patih Jayangrana, Patih Werdah. Patih Jayangrana berpendapat, biarkan Raden Jayawinangun memilih pendamping hidupnya sendiri sesuai pilihan hatinya. Selanjutnya, Raden Jayawinangun pergi kembali menuntut ilmu ke Pasraman Ampel Gading. Di Pasraman Ampel Gading, Raden Jayawinangun menjalani hubungan cinta dengan seorang sisya yang sederhana namun berbudi luhur, bernama Gusti Ayu Kusumasari. Namun di balik ketenangan Kerajaan Surya Kencana, Patih Durmuka menyimpan ambisi besar untuk menguasai Surya Kencana. Ia bersekongkol dengan Raden Prabangkara dari Kerajaan Angguwisya. Gusti Ayu Kesumasari diculik dan dipaksa menikah dengan Raden Prabangkara. Dalam pengejarannya, Raden Jayawinangun menghadapi berbagai rintangan, termasuk tipu daya Liku Diah Purbaningrum. Di tengah perjalanan terungkap bahwa Gusti Ayu Kesumasari sebenarnya adalah putri Kerajaan Candrabuana, bukan anak kandung Patih Jayengrana. Sementara itu, Patih Durmuka berhasil mengkudeta Surya Kencana dan memenjarakan Raja Surya Kencana. Selanjutnya, berkat saran Patih Jayengrana, Raden Jayawinangun disuruh ke Kerajaan Tangguwisya untuk menyelamatkan Gusti Ayu Kesumasari, sedangkan Raja Surya Kencana akan diselamatkan oleh Patih Jayengrana. Puncak cerita terjadi di Tangguwisya. Terjadilah pertempuran sengit antara Raden Jayawinangun melawan Raden Prabangkara yang dibantu Patih Durmuka, yang mana mereka berhasil mengalahkan Raden Jayawinangun. Kemudian dengan bantuan Patih Jayengrana serta kekuatan pusaka Kerajaan Surya Kencana dan Manik Gesing Sinungsan, keadilan akhirnya ditegakkan. Raden Prabangkara dan Patih Durmuka dapat dikalahkan. Gusti Ayu Kesumasari diselamatkan dan tatanan kerajaan kembali pulih. Inggih para penonton, taler pecinta seni sané wangiang titiang. Sané mangkin durus piarsayang persembahan saking Duta Kabupaten Bangli sané maktayang drama gong tradisi sané mamurda Manik Gesing Sinungsan. Durus piarsayang. Pinaka prakanyaning atur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om awighnam dirghayurastu namo sidam. Atur puspanjali titiang. Pinaka panglantur sembah Drama Gong Jala Pramana Duta Kabupatén Banjar. Angayu bagia manah titiang. Panggalipun nyuksemaya. Duaning sangkaning sih lan pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida antuk titiang ngaturang sesolahan drama gong kadi mangkin. Inggih. Para pamiarsa sinamian. Mungguing carita sané praya katur mangkin. Boya wénten tios. Inggih punika Manik Gesik Sinungsan. Manik Gesing Sinungsan. Sapunapi mungguing daku caritanipun? Ledang arsa ida dané sinamian, aturin titiang nyaksiang ping kalih miarsayang malih kabaosipun. Sakémaon, sadurung punika banget pinglungsur titiang ring sang maraga sujati sané pawikan pradnyan ring sesolahan Rama Gong puniki. Ledang ngicénin piteket-piteket, mangda nénten anggén titiang sasuluh rikalaning titiang nglanturang Rama Gong puniki. Inggih. Kadi asapunika atur pangaksaman titiang. Titiang saking sekaa Rama Gong. Ping kalih ida dané sinamian ngamangguhin karahayuan. Dirgahayu. Dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Kapekan Bangli meli tato. Kapekan Gianyar meli udang. Hei penonton, perkenalkan saya Kenyar, pemuda paling ganteng. Sombong ini. Pekan beli udang. Saya berikan terima kasih. Kenyar memang ganteng. Tapi sayang cara jenduk. Cara apa orang itu? Cara jenduk. Yén cai maan wada nyama, yén lega san kena sini. Dinawa. Jelék orang ci celuluk. Yén bagi cang, jelék celuluk itu. Pang tawang ci. Saling renga. Nah, selengar. Isi bok lantang. Jangan longit, Bro. Jangan menurut cai. Ah? Kenapa? Mana nih sungsung-sungsung itu dané ini, termasuk cai. Kenapa? Ada ané macaling renga. Nah, selengar, bok lantang, ané karetang. Coba celuluk ané sungsung. Saja, sing kemu pikiran cang. Sejelék-jelékné pasti ada masih luungné. Itu makanya tuh masih waduh gitu. Apa ya? Cang berpikir itu nih. Hah? Tadi tengah-tengah mau balik, jam 1 main subuh. Good morning, Surabaya. Yang baju kuning pacar saya. Ada yang cimin sih. Oh. Morning, selamat pagi. Yang baju kuning, sing magigi. Aduh, selera cai ini jangan sing magigi, magigi. Zaman metek ya nih. Oh, zaman metek jadi magigi. Motor sing metek. Lu kemana aja, Bang? Good morning, selamat pagi. Yang baju kuning selalu di hati. Iya. Apa orang sih jadi dia? Orang. Oh, sih. Aduh. Jangan, anu, tapi orang sing jelék jangan gitu, nak kena jangan luung, mengarahkan diri di Surya Kencana sing gitu. Oh. Ini untuk program Samurdaning Jagat. Aduh, program Samurdaning Jagat. Aduh, sing tawang sih. Ini semua nih ke bawah. Giat kumpul PKK apa tawang sih? Nah. Tawang sih tuh. Pegang tuh, ya. Lama istri ini jam 6 subuh kumpul, lakar meresik. Jam 6 apa? Oh. Sing ada lima itu. Sing meresik. Iku ngawinan jagat ini kelemahannya di Surya Kencana. Oh, bersih. Asri. Asri itu. Oh. Ini jadi pang tawang sih. Hah? Ulian program ini subuh kurang kencang semangat. Jam 5 ya subuh bangun tepung. Nok kemaro jam 5 bangun. Pang tawang ci, kurang cai jam 3 bangun. Jam 3 bangun? Ah. Kemudian? Ngenjah. Jam ngenjah? Pulas. Kadén men kel nyampat jam 3. Kali kéto nyampat, lulu sing nepuk aku kurangan cai. Aduh, ibu pang tawang ci. Ulian program Samurdaning Jagat ning kurang cai bangun kepupungan jam 5. Jam 5 bangun. Jam 5. Baru bangun ya, subuh ngadap-ngadap ya, ngalih-ngalih, panggul pukul. Men dija jam panggul pukul, pukul. Sampai pules kali jam panggul pukul iki tepuk ini. Huh? Duh, ngalih-ngalih, dia melong idam tawang ci. Hah? Dia gadap-gadap, hap. Wah. Ngakak ya, bedan. Wah, bakat panggul pukul, bakat panggul pukul. Tapi jam ngeres, aduh, jam. Tadi kan Ternyata panggul pukul cangé cakep. Men kéngkén, San? Terpaksa. Terpaksa pukul. Nah? Tawang ci munyin pukul cangé. Kéngkén munyin. Tepuk cangé. Oh. Oh. Tok, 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 tok. Nah. Sing ada munyi pukul tok, tok, kéto cara ci. Engsap cang melintang kaman pukul cangé. Pukul itu makaman. Makaman pukul cangé. Ulang kang, anu, ben nepak pukul cang, pelin cang lu kaman ini. Hah? Ah, tepak cang pukul. Ini tepak ini. Ben, ini munyi tawang ci. Ting, ting, ting. Sing anu, baru tok, tok, yang ting, ting. Tawang ci. Tawang ci kenapa ting, ting? Eh? Nak ting lah karena. Ting, nak pukul sih. Ya memangnya ada lakar kayu sing lakar pukulnya. Yu, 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 itu munyi pukulnya. Mana yang pukul kayu sini aja? Pukul ting cai tepokan memunyi. Tahu sih? Ini munyi nih. Ayu ting, ayu ting. Ah. Pang tawang ci pukul PKK cai cuma lé. Kéngkén, kéngkén munyi pukul. Sing munyi pukul epeng-epeng itu. Semangat cang nepak pukul kanti belah tadi. Oh. Makanya bek, bek, bek gitu munyinya. Oh, iya. Kanti belah nih yang semangat sih, nih. Oh. Saja anu. Nak nyalanang program Samurdaning Jagat harus semangat. Semangat. Coba kawinan gini apa namanya? Asri wewidangan ini gitu. Nah. Ya, ini cak sebenarnya stres. Apa kesetresan sih? Jangan jadi tunggal di stres. Uli 5 bulan latihan. Oh. Baru man tampil Cidori. Aduh. Jadi kene lah, libur ya? Oh, libur. Ah, cak libur. Ah, libur nih. Man? Betul mau masuk berarti. Libur. Libur. Oh, ngibur. Libur. Libur ini. Bang, hibur. Hibur apa jenenge? Magending ya? Gending. Magending, tapi pengisi Indonesia, isi Bali. Aduh, ya. Ah, kawin, ah, kawin. Ah, kawin, wah, aduh, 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 aduh. Wah, wah, kayaknya bohong. Ini guntingan nasinya. Oh, magending, magending, magending. Di Indonesia nah, jangan balik. Isi gitu nih. Oh, pengisi ngajagang deh, pengisi keindonesiaan. Ah, gitu nah. Apa kegendingan sih? Pas cantik dong rayang lagi nih. Kang Iwan. Nah. Ala kita sudah membara. Ah, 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 ah. Lu bar tiang. Senjata makan tuan, Kang. Latihan anak sing isi gitu. Nah, ada Kang. Yéning tresnané suba ngendih, puun, puun. Ih, tadi misi puun, puun tadi. Apa orang sih baru? Halo cinta sudah membara. Aha, aha. Yén membara, kan puun. Ngendih yuk, puun. Bentuk pasar kidul itu gue ngendih. Puun membara itu kan puun. Halo-haloan sing ngerti ah. Udah ngeruwet-ruwet bumi instan karo jani. Nah, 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 nah. Sesuai nih. Rindu jadi menggebu-gebu. Kami depan kawan. Nasi celuluk ini tenar jadi. Ruwet-ruwet gitu. Nah, dengan Kang. Apa lagi? Ruwet-ruwet ini. Nah. Kangen tadi mah ubar-ubaran, melaim-laim. Si melaim-laim, udah. Ngerti kan, orang? Rindu jadi menggebu-gebu. Oh, nak menggebu-gebu, udah kan ubar-ubaran, melaim-laim. Iya. Halo, halo, kan gitu. Ayo, ternyata. Hah? Janji-janji seribu janji. Halo. Metut, metut, iu, metut, metut, metut. Soleh-soleh. Adi, misi metut, metut, adi. Metut, jangan ada janji. Wah. Udah ruwet-ruwet. Metut sih ada janji. Ah, itu tangan tahu. Main metut. Yang penting ngibur. Main lah sana juga. Juga kan itu. Nggak ada tangan-tangan tuh. Kalau ada, ada hanya. Suka-suka nyanyi di pinggir jalan. Suka-suka joget di pinggir jalan. Bernyanyi walau bukan rakyat hati, yang penting goyangan asik, asik. Berjoget walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa happy, happy. Suka-suka. Sot, sot. Sedang temen aja sama gendeng. Suka, sot, udah. Sot, iber. Ben? Sot. Terus, Bud. Tengah ini. Aduh, tengah ini, Kang. Sama kayaknya dari Swadarma nih, Ratu, dari Parakan. Nah. Ayo, tak kirim dulu. Awak matur titip Ratu Déwagung. Ratu angob titiang ngantenang pamedal Palungguh Cokor I Déwa, mangkadi mangkin. Yén inggih damayang titiang, tan bina sakadi Sang Hyang Semara, yukti mawibawa, prabawangan Palungguh Cokor Déwa. Kakantenang antuk panjak-panjak Palungguh Ratu. Atur sisip titiang Ratu. Madaging pisan sakadi atur nyaman titiang. Terus, terus mawacana, Ratu. Paman, parekang gelah matur nuwun. Paman Kenyar, itu masih Paman Kecil. Tan marirasa pangayu bagian kayun gelah. Jadi mawanan buka akéto ring pertiaksa jingak gelah. Penangkilan Paman napak sayaga. Pangubaktin parajana ajak makejang. Pakedék, pakenyung, paras, paros, sagunaya. Wastu paripurna kayun gelah. Paman, né sanget sandang di gelah. Nyén Paman, besanget amuji-muji nyumbungan angan gelah. Caplinging sastra, tan ana wong swasta nulis. Kadén kéto nyén Paman. Oh, yén kadi asapunika manah titiang Ratu Déwagung. Punika wantah anggén titiang pertiama, tur mangkin napi sané atur ningayang titiang. Wantah kadi asapunika kasaiwaktiannyané, duh kapan titiang purun ngawi-ngawi Ratu Déwagung. Patut Ratu Déwagung. Napi mawinan Palungguh Cokor Déwa? Naokin titiang sareng kalih. Terus-terus kélé titiang pawacana Ratu Déwagung. Paman, matur nuwun. Misi buka atur pamané. Apa nyén makawanan gelah naokin Paman pang sida tangkil. Aduh, baos gelah sané patut Paman nawang. Nah, kéné nyén Paman, pang sumeket nyén sekendinga Paman, nang bangunang paukudan Pamané. Né mangkin durus-durus mawacana Ratu Déwagung, anané titiang uning napi dados utang kayunan Palungguh Déwa. Paman. Kenyar kelawaning kenyir. Pamekas, nitih pariundukan gelah, nunas ajah, ditu di pasraman Ampel Gading, kemangane jani, maan galah, budal ka puri, kéwala sing ja makelo nyén Paman. Pertama, Palungguh Cokor Déwa, mulih masarwa ajah, jang Ida Iratu, makasih. Palungguh Cokor Déwa, mulih cecingak ring palemahan puri, baru bikin pisan apa? Sedeng lunga Paman matur kéto, ada panyeroan matur kéto, pang sida gelah tangkil, ada pikayun I Beli Agung mabuat kéto, Paman. Nah, kéwala kéné nyén Paman, lan iring gelah pang sing kasih gelah tangkil, Paman. Terus, terus, terus. Nyén ada Agung dadi prekangga dini. Sing ada wani panjak maklijakan gawah-gawah. Sajak wani warga. Mula sangkaning pait nyaliné Déwa Bali Agung bakat. Né semeng jani. Di déwék lan utusan pang prasida parek mangkin ring linggih Ida Anaké Agung. Pang sing tasih di déwék mangkin paling melah cangkiré di Terus, terus, Ratu Dwagung. Titiang pangabih duit sapa siapa nyanggra ri sapa Nawang, nawang, matur sisip titiang Ratu. Yén ingat ramayang titiang ri sapa medal paluh syukur. Lan bina sakadi Sang Hyang Galang abadang paseban duit sakéwanten ngénten duang. Maka cina sutejan Sang Mraga Utama makadiangan paluh cokor déwa. Terus, terus, terus. Sugra matur sisip titiang. Tan nyelempah sakadi atur pangabih duit. Menawi ta wénten sarat jagi maosang Palungguh Cokor Déwa iring pangabih, pangabih duit. Durus mawacana, sapehin titiang murda adnyanan Cokor Déwa. Inggih, inggih. Paman. Tan sipi rasa ngayu bagian kayun gelah. Sané ngawan. Rih pertiaksa penangkilan Paman Makarwa nganutin pesan akénken swadarmaning dadi pepatuh. Patuh tekén titah. Nah, kéwala. Yén Paman pesanget. Lakar muji-muji, nyumbung anangan gelah. Nising mula sangkaning baktin Paman. Nabdabin para janané makejang, ané nandul lining sastrané maosang. Pira saktin wong sinunggal. Adén kéto, Paman. Nggih, daging pisan kadi uga tanah Paduka Cokor Déwa. Sampunang banget panjang mangké Paduka Cokor Déwa ngayunin niki. Niki gumanti swadarman titiang dados pangabih. Urip titiang pinaka tatapan bakti ring inggih Cokor Déwa. Inggih, Prabu. Tan nyelempas pinakadi atur pangabih. Punika makasami swadarman titiang ngayah ngabih linggih Cokor Déwa iriki ring puri. Bebekasané mangkin undeng pikayun duwé, nyikiang pangabih duwé nika sané lungsur titiang. Inggih, durus. Paman. Sing lempas cara atur Paman. Apa makawanang gelah? Naokin Paman pang sida napak tangkil. Rih ada pabuat kayun gelah. Nah, kéné, Sang. Pang acepok gelah mabebaosan. Pernah adin gelah pang sida bareng dini. Ida Yari, inggih mangda nénten kantos mengkalihan Palungguh Cokor Déwa mabaosan inggih. Sedeng becik Ida Yatri parek ring linggih Cokor I Déwa. Matur. Kaping ajeng aksi dumun sembah pangubakti titiang, pinaka bakti titiang nénten ja kurang ring angganing Beli Agung. Lagi. Inggih. Yén buat sembah I Déwa, trima. Beli Agung, dadep snadaksara angganing Beli Agung, ngesengin sikiang titiang mangda pedek tangkil. Napi menawi wénten runtuh pawecanan Beli Agung sané sandang pundut titiang, durus malungguh Beli Agung mawecana. Adi Bagus I Déwa. Inggih, Beli Agung. Sing lempas buka raos I Déwa né. Apa makawinan beli naukin I Déwa pang sida dini di ajeng. Rih ada pabuat. Baos beli piarepin kapining I Déwa. Niki pamekas. I Déwa nunas ajah ditu di pasraman Ampel Gading. Taki-takining séwaka guna widya. I Déwa malajah masastra, apang sida waket, apang sida telep. Mapan sastra tinggalaning aji, dadi manusa tanpa sastra, patuh I Déwa dadi manusa tanpa guna. Inggih, Beli Agung. Patut pisan sakadi pawecanan Beli Agung. Semara wisaya ruang puluking ayusa. Nah, ané jani I Déwa suba makéré mayusa 20 tiban. Patut I Déwa mataki-taki ngalih tetagon. Mapan sing kena ban. Bani benjul lantas Ida Sang Hyang Pramakawi. Mawali lantas beli kema ka Karange Wayah. Nyén lakar ngentosin linggih beliné. Mula tuah sajabaning I Déwa. I Déwa suba nawang beli nyalanan ané madan Sukla Brahmacari. Mula tuah tekén I Déwa beli nyuksrahang jagat Surya Kencana. Inggih, Beli Agung. Patut pisan sakadi pawecanan Beli Agung. Sampun, Beli Agung. Mataki-taki mangdané titiang ngentosin linggih Beli Agung. Sakémaon mangdané titiang puput sajah ring pasraman. Samaliha ring sampun jangkep alaki rabi, pastika titiang ngiring tekén Beli Agung. Maturi saja. Inggih, Beli Agung. Pikayun I Déwa. Nah, kéwala temangan jani beli matakon piarepin kapining I Déwa. Men-men, I Déwa suba ngelah tetagon, suba ngelah tunangan. Matur sisip titiang, Beli Agung. Yén indik tetagon, amangkinan titiang durung madué, Beli Agung. Seken I Déwa sing ngelah. Ya, Beli Agung. Bani kono. Purun titiang nénten ngawi-ngawi, Beli Agung. Paman. Iya. Iya, namun seken baos si Adi. Yén cara paman, kéngkén rasané, nang tegalan paman matur. Inggih, inggih, Ratu Kuang. Niki wau dagating mautama pisan. Sampun makingkinan Palungguh Cokor I Déwa ngayunin indik linggih Ida Yari riwekas. Dané mangkin ngiring alon-alonan puput. Sang Madeg Nata jagi malinggih ring singasana luih, patuh kadampingin antuk anak sané kabaos. Anak istri punika patut pepadat ring linggih Cokor I Déwa. Iya kala, iya karta, iya mawidana. Anak istri cén sané ngraksa punika kami. Boya wénten tiang watak putrining Tanggu Wisya, dagating Istiwayu nika wau antos ring linggih Cokor I Déwa. Sugra titiang. Mamanah taler titiang mapunga atur ring ajeng kadi mangkin. Réning kantos ka Tanggu Wisya, atur pangapit dué sané mangkin. Lugra titiang milang galah apus-pus. Oh, yéh. Putrining Dangu Wisya kéto. Nah. Biuh bala. Nah. Biuh arta brana. Nang tegaring keneh. Pét pradé jangkep, Ida Anaké Agung bén bani bén puan. Biuh arta brana, kasugihané bakal jangkutin. Masih sing. Biuh wewidangan, guminé bakal jangkutin. Masih sing. Nang tegaring keneh-keneh. Inget-ingetan iba. Gumi Dangu Wisya nyén to. Uli leluhurné kayang perti sentanané jani. Laran ané majan aji ugig. Yén ada nak bisa sing demenin. Yén ada nak sugih, gelitin. Yén ngelah wewidangan lemah, liu ngelah gumi, tepuk siatin, ané kéto bakal alih. Yén inargamayang orta. Yén cara kayu kénkén ja kayu lateng. Daya musut. Kadi rasa mungkin sing ya ada bakal bani. Né kéto jani bakal tatan mai ka puri, bakal gula mai ka puri, amat bela isin puri surya kencanané. Ya. Yo, cai ngadakang ané suba liwat. Udiang sih. Yo, cai ngadakang ané suba liwat. Cai nawang, besingaja apa-apa né dadi no. Men apa? Murati ané berat apa dadi nyambung, murati ané berat apa dadi nyambung, murati ané mabuka apa dadi mesraya kanti kadén dong dadi. Cai, sekamu-kamu nang bisa bakal musuh tekén surya kencana sing, sing. Yo sing nak mara atur agungé. Yén pikayun agung ditu, di Dangu Wisya kénkén. Cara atur satuané werda pusat. Bén pidan ya mesih. Kayu latengé nyak mentik lantas dadi jebaka, dadi sanad, kuala ditu nyén i werda bakal mugu atur Cina Agung. Wah, becik, wah, becik. Ledang para déwa mapikayun sané mangkin. Duaning asapunika kawéntenan. Lungsur titiang, icén dumun Ida Yari mapikayun, napi malih pacang ngrereh sané mawasta rabi. Arda Naraswari pacang kanggén kapungkur wekas samalih umat suwé. Boya ya awarsa, boya ya ataun, nénten. Kapungkur wekas jagi anggéna Ida Rabi, pikayuné. Samalih titiang matur asapunika ring linggih Cokor Déwa. Tan bina kadi makarya wédang. Yén ten aduk dumun doyané sareng wédang, sareng gelis, pastika sampun nénten prasida pacang ngrereh rasa sané becik. Inggih, mangkin katur ring linggih Cokor Déwa. Paman Bakarawa. Nang pragatan agung. Yén kapikayun ban gelah. Atur I Paman Agung, atur Paman Werda nak makejang to beneh. Pamekas I Aji. Inggih, inggih. Nyén jajaka buin pidan. Kala ditu yén sanget nyén momoya, nyén bin ajak gelah matimbang wirasa, Mula Paman buka ajak kadua. Inggih, Déwa Agung. Yéning punika gumanti wantah swadarman titiang. Ngayah ngampih linggih Cokor Déwa tan surud-surud titiang. Gumanti ngaturang bakti. Inggih. Pamekas I Déwa Adi. Né murub suba panemayan I Déwa. Mawali ka pasraman Ampel Gading. Nah, sakéwala beli ngidih tekén I Déwa ka pamrajan nunas ica, apang sida rahayu pajalanan I Déwa. Inggih, Beli Agung. Yén gumanti asapunika, mogi prasida titiang nagingin pikayun Beli Agung. Taler, titiang lungsur mapamit, Beli Agung, jagi mawali ka pasraman, kasarengin bentar gelah. Man, matur, ayo, gelah. Ngiring-ngiring Ida Déwa Agung Putra. Paman Makarawa. Yén kapikayun ban gelah, suba nyarik bebaosan, né bani iringang gelah ka puri, Paman. Inggih, inggih. Malungguh, palungguh Cokor Déwa ring puri, titiang jagi ngiring. Durus, durus, pamargi. Peparuman suba pragat, apa kal tongos dini. Sajaba bakal ngortaang pisaga né jelék-jelék, ngortaang nyama né jelék-jelék, sing ada duit, lénan gaéné kéto, bin. Mai, puri. Mirib suba tuduh Widi. I Agung sing nyidang mahan mabesikan kelawan déwék sida betul. Nah, dong di peparuman Agung, cai ngagah, cai ngetarang. Gumi Jambu Wisa ané suba luung tongos. Nah, nah, kal tampi waké, sakéwala ingetang. Yén waké, né jani suud san cai pasrayu kanti tekén I Agung. Turah suba buka kéto. Kéngkén to. Sing dadi ketarang. Sing dadi gagah. Yén suba sing dadi, lajin bena malaksana, lajin bena nutur ngraos dini di guminé, manipuan pang melah panyambat sara panjak-panjaké. Jani lantas bangké tanem gagah sinah bakal mabo pingit. Nah, boleh. Nah, bener, bocah itu kaya tanpa tulang, kaya benci itu mah pungut cainé. Yé. Bawak ukudané kayang pepineh né bawak. Kéngkén to. Dueg kéto. Dueg cai to. Gumi jani mula ngalih ané nak dueg, pang ada ngartinin guminé pang nyak melah. Sing cara cai. Dueg-dueg cainé, nueg-nueg ané melok, nueg panjak. To ané kenehan jilo. Ya pragatan suba dini di dia. Nah, kebuang monyet itu kebuang. Jani suba I Agung maan selah-melah, jani suba I Agung maan kalah-melah. Yén aliang waké, cara bejuk di tengah lakone. Uli kéngkén, Bang. Yéh, pang sing kuat, tuduh pang sing jelas. Ini apa, Bang? Duh, duh, I Agung ané nawang daya. Nah, kéwala jani, aduh. Gulung-gulungan surya udah kangin ngantar jauh. Kéngkén, sing sah ada mendukung ya, kok. Yén mani, wah, kita mesti ngaku ini. Dot dadi apa? Dadi tiang kasih. Dadi ketua PKK. Saja to, Mbok, iraga dadi nak luh, mula sepatutné misinin déwék aja ajah-ajahan. Pang nawang masih raga ngimbangin kén solah beneh lawan pelih, Mbok. Apa, apa? Pondok sisiané di pesraman. Liu ada bajang truna, ada bajang-bajang, cekcek-cekcek, kepekek, dede kok pada ada cerita. Béh, béh, tenang. Ada truna-truna masih pada, bagus-bagus, kepekek. Béh, sepan kasar orang bagus. Meningkat selera mboké. Oh, nak cara bapaké di bucu nang kacamata to, Mbok. Aduh, ganteng to sih, Mbok. Ya, tulah, sing apa? Tuh. Ada di bucu to. Nih, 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 nih. Di mana, Pak? Tahu. Ada jadi gitu, Pak. Tujuannya jadi nak. Apa nih, Long, tuh? Eh, gitu selerané. Surat yang demit tuh. Kutu sing bangun hidup gitu. Yén kuman urusan kumisné, 3 hari, lumayan sih kita pulas, tuh. Eh, Tiang ngitung mani oké. Gusti Ayu né to téh selagajan melajah. Ya, karena Gusti Ayu cek selagajan lagi melajah. Duéné yang kita pakai cari tua, begalang melajah. Seorang kamu lilingan, seorang kupu-kupu, jangan, dan tiba-tiba, dan jangan pindah, terpisah saling itu. Wéh, kok, duda apa ngalih bunga? Ija ada duda ngalih bunga? Ini ada sing ngarang duda nih. Ada duda ngalih bunga. Bunga apa? Bunga intan. Bunga intan? Intan apa? Bunga intan. Intan. Ah, sing dadi kurang kéto. Tawang kok. Gusti Ayu éngkén cara prangka bilang Ida Dwagung. Apa bedik-bedik Ida Dwagung, Ida Dwagung, Ida Dwagung. Ih, sebel. Yang sing main kéto lah. Pamekas, ngajak dua dini di pasraman. Oh, téh mawinan. Lan jani surat-suratan bareng nunas ajak dini di pasraman. Pang sing kanti ngajak dua ngelangkah. Muncul ngejang di pasraman. Enggak. Yén amoné demen ayu, nyingak ayu. Nunas lugra titiang Aji. Tan momo rasa titiang ring ruangan Aji. Sampun wénten ring ruangan titiang. Ampura titiang. Nénten sing takut rauh Aji malih. Kemudian kanti misi panyanggra ajak rerama. Nah, prakatang to. Jakti né, aget jatah kontak Gusti Lingsir né jelék-jelék. Yén kéto dong suba biasa né centil ngortaang bena dini di pasraman. Nak biasa, biasa. Tan wénten kénten. Oh. Tekén dedemenan Aji, tekén kopi pahit kéto. Inggih, Aji. Hah? Aji sampun lédang rahina titiang kalih pasraman duén. Inggih, karyan Aji di puri sampun napi, Aji? Tur napi tetujon pangrauh Aji mangkin? Durus suin titiang. Nah, kéné, Ayu. Cara raos Aji dibi di puang, kéwala suba bedik gaéné ditu di puri, sinah Aji bakal mai teka ka pasraman. Besikné taman masih Aji. Magena wirasa ngajak para sisia ring pejah. Aku ngelimpuran keneh Aji tua. Tetujon Aji, Ayu lantas ngelah rerama ngaturang ayah dini di puri. Ayu Natu, liu tepukin Aji, liu suba mabukti. Reramané dadi prekanggo. Pejabat oranga di geminé. Ngelah lantas perti sentana pianak masuk ketang ke malu. Nganggoang kita, ia di sekolah, ia di pasraman, pang sing kita, ayu. Bina besik, ai, ori aja. Awak kendil sari masih. Aji menit uling malu. Pamekas tetujon aji pangelah ja ané madan perti sentana ané luung. Cara raosé putra sesana kéto nyenyet. Ayu pangawan, jawan sari centil masih, ngudiang sujatiné ayu ada dini di guminé, idup dini di guminé. Tawang. Titiang nénten uning, Aji. Oh. Centil sari nawang. Tetujon idup manusa dini di guminé, pamekas ukudan centilé, jata ukudan sariné, tawang. Tan uning tiang. Tulah suba kakéto. Nah, jani aji ngoré. Ayu lekad mai ka guminé, yén alih di agama, to madan punarbawa, lekad nyeroadi, numitis kéto yén kasaran wan aji. Sang Hyang Atma numitis mai ka guminé, mula tuah mayah utang. Utang apa? Oh, sing benawang mesti utang apa to? Awan. Mara utang jeg utang pipis kéto. Sing kéto. Utang itu sing ada lén. Kaya wak manah ayu. Utang pepineh, utang raos, utang laksana, sangkal ada raos, tri kaya. Tri kaya itu yang sing bulan tiga kali itu, pang prasida melah. Raos ayu pang melah, pepineh sari pang melah, laksanan centil masih pang melah. Yén suba melah, to madan kaparisuda, sangkal ada raos tri kaya parisuda. Pang sing tutur duén tegeh, tatua duén tegeh, kéwala tri kaya parisuda, laksanané, raosé, nyata pepinehé, jelék lantas sing cocok dengan tutur. Yén dadi pun, pang nyak ngosaé tuturé ajak laksanané kéto. Bedik-bedik, aji nuturin ayu, ping mani ping kuat, nu ada galah lantang bakal nyangka, pamekas sari centil, ayu masih. Kéngkén sisi di pasraman ampel gading, nyak pada nau, demen tunas saja ini. Oh, begitu. Tiang demen misi, napi malih Gusti Ayu ngeraina matemu sareng Déwa Agung Putra. Adi misi kéto. Nah, ngresep aji. Uli ngeliak kowe kena ban aji narka. Kéwala demes. Apa duén bes sing luung? Dadi, satondén aji mawali ka puri. pasraman tangkil ring Ida Sang Maraga Guru pengajian dini di pasraman, jaga matemu ngajak sisia. Ada nyén bakal tangkil ring Ida Sang Maraga Guru, ada. Nah, itu bareng. Monto né uli pidan dapur ramané, kapak tuban kéto dong. Wih. Asal mun rama pasti, Pak. Pasti ramé. Kada uli katos, pasti né, Bos. Asal kuman mai ngigel, ya sing tepuk apun lah, aduh sorot lampu dong. Aduh, nak mau balik, apa sing aduh nak mau balik nih. Nah, ngapain pulang kedis di rumah? Eh? Eh? Sulit. Kadén sing ngadu penonton ternyata luar biasa, tepuk tangan ring Ratu Makasari. Apa buin zaman jani? Suba viral drama Cina tawang ci Dracin. Drama Cina? Dracin. Drakor? Drama Korea. Isu kalah drama. Drama Bali kalah. Drama Gong kalah. Au. Sing Iya, orang di Cina kan terkenal. Iya, tuh kayaknya bisa terkenal di Cina sih. Nggih. Ratu Surya Aditya Makasari. Sampun kayun nonton drama pasti sampun kayun ngajegang adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring Ratu Makasari. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Adi kemu apa ci di? Wah, ci sing ngerti. Engkén dong. Zaman singkat, zaman praktis ya nih. Zaman singkat, zaman praktis modelnya kéngkén. Yén ada tamu undangan nak Bali kelawan nak selam. Oh. Yén ci ngomong Swastiastu kan nak Bali kan ci mang salam. Yén dah, Om Swastiastu, Swastiastu, Assalamualaikum. Oh. Melengah. Itu singkat tuh. Praktis. Oh. Jani makejang bo praktis. Apa, Bin? Modelné ané utama. Oh. Luluh kan bo praktis jani. Modelné? Macelana ketat temuning. Mabaju ketat. Bungsané ngenah. Bisa macawet bisa sih. Ah, oh gitu maksudnya. Oh. Yén adan pun singkat. Adan singkat jani. Yén maukin mangku sing perlu, maukin mangku, wong mangkang mangku wayan asing gitu. Oke, oke, kan. Asal ada madeg I Cita dadi mangku, Oke. Kucit. Yén ada Wirya, Kuwir. Yén ada Nasta, Kusta. Ah. Sing gitu. Sing dadi ci ngubah. Itu warisan budaya, patut dilestarikan, patut dijaga. Saya ngerti kan, Ci? Inggih. Ci, inggih. Apa pun ada di dini di Taman Wisa. Oh. Pada umumnya Bali sudah terkenal di kancah internasional, bukan nasional lagi. Oh. Perlu ci nawang salam nasional, yén ada semeton Hindu pasti orang Om Swastiastu. Yén ada semeton Islam orang Assalamualaikum. Semeton Kristen orang Salam berbahagia buat kita semua. Yén ada semeton Buddha, Namo Buddhaya. Walaupun satu, Inggih. satu kesatuan, beda agama, beda suku, tetap satu kesatuan, yaitu Republik Indonesia. Oh. Oh, kéngkén. Hah? Oh, kéngkén. Kebus sih. Cang berpikir apa? Apa? Mata cang rusak kan sing tepuk apa penonton. Sing dari kisah lampu. Cang sing ngéngkén. Asal kumaha ngigel ke PKB demen kuati. Ané ngranang demen. Man ngalih gaé. Ya ngalih gaé. Oh, sing main apa nih? Sing nak ngelestariang seni budaya, sing ngalih gaé, jadi cai. Yang ngalih gaé ben mani kan uang proyek, itu tuh ngalih gaé itu. Oh, sing main apa nih? Sing mana? Ujan sejauh yang beli panggil main ngigel sing main apa? Oh, sekan. Oh, pasti asal cang pentas di PKB, sekan demen mah pentas di PKB tawang ci. Engkén. Mantis. Ané ngemangin. Eh, Mang. Eh, Mang, eh. Nyén cai ngomong gitu, cang dong nawang. Oh, sing mantis. Sing. Oh, sing mantis, cang mulih ya. Mu mulih cang apa kunciné? Oh, nah, bohong. Aja dia pis kan itu. Sing engkén. Engkén. Cang asal mau ngigel dia sengkel, yang penting cang demen. Ané lanang demen. Kayak ini cang pilar, Bu. Apa? Pilar. Ya. Engkén. Berpikir malu malu ngomong. Ah, ngomong malu malu berpikir. Berpikir malu malu ngomong. Yén cang berpikir, ci sing ngomong, yén cang kan ngomong malu malu pikir. Wah, aja nih, apa orang sih? Pilar. Viral atau pilar? Apa ada kan? Apa? Viral. Oh, viral. Oh. Viral. Ada. Pi. Pi. La. Er. Pilar. Oh, bisa aja. Hah? Viral, viral gitu. Oh, saya bisa ngomong viral. Oh. Oh. Oh, ibu ini baju barak nih. Oke. Ini baju barak. Baju barak. Awang sih baju putih tuh. Oh, oke, oke. Eh, mundur deh, mundur deh. Nanti mundur deh. Cantiknya kelewatan. Kalau cewek, oh, cewek iya. Kanan. Jangan sing engkén, dia nyak, jangan sing nolak. Maksudnya? Hah? Ya, gimana, Bu? Nyak nolak. Kayaknya tuh. Sing sombong lagi yang wani. Iya. Iya, iya, cekik. Hah? Iya, iya, putih. Hah? Sing nolak ya. Sing nolak? Sing. Ini sih. Wah. Ayo, di milu besik ki lagi. Men, di dia lagi nih. Sing dadi. Iya. Yén pang demen sing itu, ini cara iraga pang demen. Pang demen iraga ngigel, pang demen iraga melajah, pang demen dadi jelema, pang demen dadi maling. Oh. Maling demenin. Hah? Élék ada jadi maling. Iya dong. Wah, sing. Yén sing ada maling Calonarang apa sing berangkat? Maksudnya? Maling apa, Pak? Maling sampi, rakyat apa aja. Kan ngomong nih, lupa barangnya maling sampi, ora, Pak. Iya sih. Maling maguna aja. Oh, pada kena tugas. Oh. Iya, ki dadi buruh, pang seken ki dadi buruh. Yén dadi buruh, pang seken dadi buruh. Oh, yén ki dadi guru, pang seken ki dadi guru. Dadi guru. Yén dadi pegawai, pang seken dadi pegawai. Dadi pegawai. Yén dadi pemabuk, pang seken ki dadi pemabuk. Pang sing mabuk setengah-setengah. Iya, mabuk setengah, eh? Harus ini, enak-enak ini, menjajah di balik, kaplok nemu di balik tuh, Mas. Terus sing mabuk katanya tuh. Apa adan? Punya. Yén seken mabuk, yén seken mabuk, asal seken mabuk, pasti asal mabuk, lu pulas. Sing ramang kangge tongkang, yang kangge liki, yang kangge kuluk, sing ramang tongkang. Seken mabuk. Oh. Iya. Iya. Ya, saja aja. Nasi kali ya. Hijau nasi. Mana nasi nih? Wilayah maksud ki kéngkén. Beli nasi. Beli nasi. Oh, beli jam 5. 8.000 nih. Eh, 8.000. Wah, di sing nawang iki. Ini 2.000. Oh, tambah 2.000. Oh, matur. Ini 2.000. 2.000. Tambah 2.000. 2.000. Berapa ini? 4.000. Tambah 2.000. 6.000. Tambah 2.000. 8.000. Ini 8.000. Ya, ini 2.000, ada ini 8.000. Oh, 2.000. Engkén nang beli nasi dua kali. Iya, Mak Bobby. Apa jampe? Oh. Nasi kali. Wah, wah. Mana nasi 15 kali? 12.000 bisa makomplit pasar. Antos nah, nah, jangan beli nasi, Mas. Nah. Kalilir. Ternyata lu beli nasi di Center. Halo. Dagang makalukan. Dagang kalukan. Mesti kena pajak jadi dagang, eh. Lagi. Tapi tetap mau masih dagang, eh, gitu. Ih, dagang baju. Ah. Dagang nasi. Dagang nasi. Wah, kalau dagang cabut, aduh. Hah? Makalukan dagang. Oh, sate laut. Apa? Sate laut. Sate laut? Sate beguling. Sing ada sate beguling, beguling. Oh, nah. Nah, kita buka. Nah, nah, nah. Woi. Ya, lain lagi bahasanya mulai ya. Eh, nu makancing. Apa? Makancing. Makancing. Menika? Kaget. Besok tadi kancing. Men ada batu masih. Sing kacip ada itu. Oh, kacip. Oh. Besok ini belah, besok ini. Besok ini belah. Oh. Eh, bener sih, yuk. Tangan aja buka, gitu. Eh, isi sate, Ji. Woi. Ada cenik ini aman kilo kuping ya, Ji. Tapi ada mall ada itu. Woi, apa? Asam. Wah, asam. Sakit asam gini nih. Tungannya. Tungan, tungan ini. Tungan, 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 tungan. Oh. Kate main dong aja. Ayo saja, tapi masuk kalian. Hah? Jangan. Aduh, Mas. Tadi sembarangan utang dulu. Sampah sendiri, urus sendiri. Hah? Istri sendiri, urus ketimbangannya. Ah, nasi, Dik. Si sendok, Dik. Hello. Si muka nasi kan si bisa, Dik. Kan, kan? Belayar, saya. Ada kan, ada. Tapi bon sambal, ya. Kejuan bon bene. Yon. Cang ini, Cang. Hei. Oh. Yang oyo. Ujang kali ini lancar, kasetnya oyo. Ini betul, betul, wis. 2.000. Yang dua, satu kali. Oh. Yang satu kali, sendoknya. Yang dua kali, kakinya. Oh, hijau ya, goblok. Adi nang ada unduk nyata gitu. Wah, mau dua kali lagi makan lima dan unduknya tuh. Ping satu cedok aja katanya mampus ini sih Mas Caci lu brengsek sih. Terserah Ci lu. Aduh, nih waktu Wajah sing limo. Enggak. Sing limo. Sing limo. Oh, kengken cara di pang makan nasi itu. Nah, lu caranya. Jadi cara itu pang nasi. Enggak. Ini rauh nih, itu kan ngomong mesti kan. Apa barangnya? Kan. Yang nih. Asal dia ketul. Oh. Dia rauh. Oh. Kan. Nggih. Nah. Bang, bang. Gue mesti siap lu. Nang barang. Sate Bapak Haji dong. Ternyata bunyi cang. Kan. Ngelah parekan dadua, digoblek ajak idolen, murid ngayah nyampat. Ini kalau kena. Woi. Ada nasi. Éh, cai ngejang nasi ditu. Dan. Éh, cai ngejang nasi ditu. Nih. Oké. Mat, layang basang cai né. Nah. Boleh. Mat layang basang cai né. Nih. Ya layang basangé. Sedar naik nasi. Adi mau balik cai. Nih. Éh, nyaman cai né tolir kal pedang, mangké makan ya. Makan, makan. Nah, man cai sini ya, lah kali makan ya. Bukan, bukan, dong, sih. Bukan, dong, sih. Bukan. Ini jadi. Itu ci bangun. Bangun ci. Yes. Yes. Ayo, ayo. Ini siapa ini? Woi. Éh, sekat sebayang basang cai. Betul. Man, bedak cai. Sat. Éh, layang basang cai né. Nih. Wéh, layang, laut kan ada dalam nasi né. Nih. Lir. Lir, lir, goblok, Lir. Lir. Lir, lir. Lir, lir. Ai, ngeter kuasé goblok tu. Ai, pasti lut, céléng. Lut, lut, lir. Woi. Hah? Lautan boci darlin. Lah kar ke puri. Woi. Akan inyo kanji ni. Engkén di dalam itu tang makan, tang nganggu-nganggu kan, cai. Cai sing ngelak ati, ci. Adi ngelak ati tu. Yang nyamo, ci, ulung-ulung. Yang tu orang. Jelek kan hasilnya tu. Adi nguluk-nguluk orang. Oh, bareng-bareng binasa kan tu, kan nasi. Bekaruan, bedekan je betul-betul, yang pakai liu. Apa bedekan kamu suruh dia, Pres? Su, kang. Oh, nah. Nah, kayak gini, kayak gini, lu, ayo. Itu yang tang yang ada satu medal tadi. Melasan cai. Melasan dia. Hah? Yang melasan ini yang tepung itu kan maksudnya. Mesti melasan. Melasan kita. Kayak buat jadi kan? Aduh. Aku dia, aku dia aja dia biasa. Udah, udah aja, Pok. Udah, kata dulu, udah. Éh. Ayo. Yang matur malu tembak. Atur dia. Oh. Sedeng iya kan pesu sing keben ngoyo. Malu setengah bayu di pesu modén pul tuh. Asal pul bayu udah kebisan pesu. Ayo. Matur malu cai di gelah. Nak udiang si dia kane. Sapu niki tuh, kawin itu. Kawitan. Melarang kawin. Oh, masa ci betah kalau melarang kawitan. Pasang kacang layar, bungut-bungut cang, pasang kacang layar. Apa aja kena orang? Milu. Sampun milu. Pasang di tiang layar. Oh, beli di tiang nasi. Di tiang masupir 2.000. Iya, 10.000. Giliran ngamah, ngamah seorang boloné. Bisi saté. Kenapa, kenapa penonton masang, masang, masang. Wah, pada ngajan tuh, kau main jelek. Tinggal giliran ayo nyemak nasi. Iki cekot-cekot iki lho. Woi! Cekot, désa sang séndok. Hah? Séndok. Bukan séndok. Tapi lu sekok. Hah? Nah, nyako séndok, nyako sekok, nyako cekot. Iki cekot. Giliran ayo ngamah, iki né anggon. Kowe ngamah. Merayunan gitu, Neng. Oh, ci merayunan pas aji bedak, aduh. Ngajak kan orang iki. Niki né anggon tuh. Giliran iki arep man. Séndok kan. Niki, oke, mau séndok-séndok sing kita. Ini kita cai ini, Bre. Ujian, Bang. Hah? Wah, Ratu ten uning masalah nih. Iki. Nika kan mau atur ipun nih. Jaki. Meli nasi maseka. Ipun 2.000. Titiang 20 tali kan 12 tadi. Oh. Kén liunan metuman. Kayun itu. Ai, iya. Lih aku titiang. Begitu. Cai ini, Bre. Apa itu? Cai ini, Bre. Titiang, Bre. Hah? Titiang, titiang, Bre. Makin nemu. Titiang masuk pipet 2.000. Oh. Meli nasi aja 12.000. Kan bareng tiang masih bareng meli nasi. Aku kan boleh membawa sareng titiang. Paman, paman boleh. Yén ada gaé, kan jemak bareng-bareng, yén ada nasi lan tunas bareng-bareng. Kan kénten atuh. Mangkin ada nasi, adi yo kayak mana? Coba aku mikir, tantep masih kena saya. Iya, Nurin. Kenyang, bin si kekeh. Apa itu? Kenyang si kekeh, kenyang si kekeh. Hah? Weh, ada nu jelek, ada kenyang kelawan kekeh. Ijo lo, apa itu? Coba, aku mikir, yén ten wénten kenyang sareng kekeh, aku kan atuh. Titiang kan atuh. Itu lagi kan atuh. Coba dia mangkin metakén dulu. Nah, orang bu ibu ini baju putih ini. Ini tepuk jaga cara bulan. Bu, metakon. Oke. Ini nak mau mana kan? Yang metakon jadi. Yén sing ada kenyang karang itu kah? Nah, ibu kenyem-kenyem. Coba takon kurang ibu, eh. Lain kenyang dia apa kah? Sama ada mau kenyang. Kita kesaktian kenyang. Bang, sama atu. Lilin, yang gitu mana kesaktian kenyang aja kekeh. Eh? Yén sing ada kenyang itu kah? Lah sing ada. Cai sing ada. Enggak ini sing ada. Titiang tak ngerti apa nih kenyang. Wah. Eh? Hah? Kang sing ngerti cing nguyutan kenyang. Apa nih kenyang? Ayo malu. Apa nih kenyang? Oh, iya, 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 iya. Kamu cing udah. Eh. Ayo nih. Kenyang kan ulun saji. Néné bocah dari parekan, megarangin nasi apa sih? Eh. Nah, coba di parekan, apa udah ada nasi? Oh, apa udah ada nasi di parekan? Aduh, nasi, nasi masam. Nasi masam. Ulian nasi apa sih? Saya ganti membiarkan. Pantas mesti belok ke di parekan. Woi, dia belok tuh. Oh. Enak tuh. Dua kan rajo. Wah. Oh, rajo. Rajo. Eh, toleh lagi. Udang songket. Oh, songket. Sambut songket. Woi. Sing karo cai. Tapi sambutnya brengmeng gitu. Oh. Ratu rajo. Rajo. Ah, dia sing kalah. Ratu rajo, ratu kunci. Apa? Kunci. Lojor. Ah, lojor. Aduh, kunci. Oh, apa ini? Aja. Dua rajo, ratu. Dua, lah. Ikan rajo, ratu. Hah? Nah, tes ya. Oh, bahasa Inggris? Bahasa Inggris. Ambil. Uling cenik lah, mau biasa bahasa Inggris. Atu uning bahasa Inggris. Nawang. Napi to, napi? Bahasa Inggris. Nggih. Bahasa Jepang. Bahasa Gedé. Bahasa Rajang. Bahasa Cina Cekuh. Ama, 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 ama. Aja nih. Orang bahasa Inggris bahasa Gedé. Bahasa Inggris tuh. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris no yes. Oh. Celana les. Hah? Tapi yes, celana les. Iya, yes, no. Sing les, celana les. Itu kan ajin-ajin sini tuh. Bahasa Inggris tuh. Pikir bahasa Inggris atau bahasa Indonesia? Oh, gelah bahasa Indonesia. Nggih. Hah? Today. Hari ini. Oh, itu. Ada segan raja menurut. Sing, sing bocor udang songket kolor. Ah, pesuang ben apa nih bisa jadi? Tomorrow. Tomorrow. Hah? Besok. Wah, beripit sana tuh nih. Yang jadi metakon. Ujang besok, besok nak mulai tinggal ini. Kenapa orang sih malam? Tomorrow. Besok. Wah, dia kan jadi metakon siang sing perlu jawaban besok. Makin, makin, makin. Jangan ada bilang aku, iya nih belum. Dia nggak ngerti nih. Apa namanya sih? Tomorrow. Tomorrow. Oh. Besok. Pak Keci bibit bangke masih. Memang ini kamu sebut ibu sih ini lusa ini. Nah, badeng, badeng. Hah? Inggris, Indonesia. Ah. Tomorrow. Besok. Oh. Udah patuh jawab aja ini. Aduh, orang itu besoknya milu-milu, weh. Segan sih gua bahasa Inggris. Sing nawang sujatin bahasa Inggris. Sing kan cang liwat mau butuh. Oh. Lali cang mau masih. Itu. Mungkin kamu mangon baju kutangnya, celana cenik. Itu mereka jadi mau tomorrow, tomorrow, gitu, aduh, dagang besok, besok, besok. Milu jadi tiang kadang di tiang bahasa Inggris sih nawang ya. Itu kunci mah. Tomorrow artinya besok gitu. Oh, tomorrow itu besok artinya. Ah, besok ben mani. Besok artinya. Oke, enten. Itu ben mani jawabannya. Bukan yang kita, jangan mani, dong besok jawabannya jadi lalu mau takut ya. Belok sih itu. Nah, jangan tes satu nah. Saya udah jelas. Ngaku raja tuh. Nah, tapi aluh niki aluh. Nah, timpalnya ané ada di Bali. Timpalnya, nggih. Nggih. Yén kangin tapi timpalé. Tahu. Yén kaju. Kelod. Menik. Dua. Pelih. Wah. Ini pelih nih. Ini kamu takon niki timpalé. Yén kangin. Tahu. Kaju. Kelod. Menik. Dua. Pelih. Oh, pelih. Wah, Ci, lengah nih. Adi cang lengah. Ijo anu uno kangin kau menik kelod kaju kelod bener nu pelih orang, Ci. Nah, Ci takon kencang. Ah, jauh takon, Ci. Hah? Kangin. Kau. Kaju. Kelod. Menik. Kelod. Pelih. Bener. Bah. Muno leklek weh. Ya orang Ci leklek. Ampun, aduh, aduh. Muno, aku kan jadi raja dua. Pelih ke benar. Timpalé tuh. Nah, timpalé, timpalé ngerti. Iya, belum metakon. Ada. Yang benar, ada pelih. Timpalé. Ci pelih nih orang Ci malu. Ah, timpalé masih benar. Kéngkén ini nane. Iya, nek gitu-gitu, nggak tampil lah. Mue, ah, tampil. Coba, coba. Kenapa ngetes saya dua? Tapi lu. Saya malu. Nggih. Lek. Ya. Yén pitik, apa méméné? Tapi itu titik. Apa orang Ci? Titik. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bénjang sibuk nih. Ton. Ini ke pasien. Bénten api. Lukat putih. Ah! Pitik. Bingung, lagi bingung. Pitik. Pitik. Oh, napi lu? Pitik. Oh, pitik. Mana siap? Oh, kalau ini kan tik. Pitik tuh. Oh. Nggih. Tapi lu, lah itu. Yén pitik. Tapi. Apa méméné? Yén pitik, méméné pengino, penglumané kurungan. Apané? Kancingan. Mitra. BK. Oh, BK. Nah, dua ki, 100 man biji. Oh, 100. Oh. Jadi, cai. Iya. Oh. Udah man biji kalau. Tak. Oh. Jawab, malu deh, maruk lah man biji. Oke, tapi nak enak. Yén godél, apa méméné? Sampi. Wah, bener sampi. Ini orang godél sampi méméné. Kenapa méméné? Jumat ya, aduh. Engkén? Panak nih godél méméné Sukerni ada deh. Wéh. Ada ilmu, umur nih. Hah? Kelakuan godél itu ilmu. Tadi orang tuh tapi mau deh, coba pertanyaan yang dia mau. Yén godél. Yén godél, apa méméné? Yén godél, apa méméné? Matian orangnya godél ada panak nih. Méméné Sukerni. Lén lu. Ngapa takon bener godél? Oh, godél-godél adi bapak nika. Oh, ada titiang godél napi ada. Bener napi méméné? Bener méméné apa bén ada mémén itu? Oh, bener, bener. Nah, satak ci maan biji. Satak. Wah. Dilo-dilo kan aduh titiang 100 ya satak. Nah, jani apa ngidang ci jawab deh? Nggih. 500 ci maan biji. Nggih. Ih, 600 lah nilai. Lima nih. Nggih. Yén méméné kucit, apa panakné? Yén méméné kucit, panakné kunyit. Ah, adi kunyit. Mereka takon malu. Yén méméné kucit, apa panakné? Aduh. Yén méméné, yén kucit, yén méméné. Panakné, yén panakné kucit. Apa berubah tuh? Berubah apa, Bang? Yén méméné kucit, panakné kan kucit. Ayo lengah, aduh lengah, mana harusnya pertanyaan. Yén kucit, oh méméné gitu nah. Oh gitu. Orang lagi rajo kan sebenarnya. Maksudnya kok gitu, tapi sih nggak ketemu lagunya. Kayu ubah latihan mendadak. Leklek kami satu cai ubah. Ajak latihan bakal kadang antar kan ngegenang man. Ah, bungut cai deh. Aduh. Ngegenang sing ubah konten kreator terus siar langsung lagi balik. Berpikir bener kali banyak orang kampung anggon nih. Makanya dibalik. Padahal itu dan salah sami nasi ini lah nih kan sing ini. Nasi niku dah dua batu bisi besi, nasi biasa besi. Tuh, bu konten kreator terus siar langsung. Kalau udah mau dia 8.000 penonton gitu kan. Terpaksa umat dia apa karena corona dia gue pilih geser ibu ini. Aduh tuh orang. Cai aja kok. Tapi baru ingat. Tapi itu. Yén mémén kucit panggung aja méméné ada. Oh, yén méméné kucit. Kéngkén ngomong. Muda aja muda tetap nih ya. Saya gitu. Ini nak yang ngerah. Ah, yén kucit anaknya méméné apa gitu. Yén méméné kucit anaknya bangkung semua bating tuh. Ya, saya gitu maksud saya. Mana sing gitu kéngkén maksud gelahé. Ayo, ilu ci magelah-gelah. Gelahé ini deh. Gelahé? Ini. Ini. Oh, itu cai. Oh, gelahé. Gelahé ini. Gelahé ini. Oh, cai. Ini maksudnya gelahé ini, itu cai. Coba contohnya. Gelahé ini. Hah? Itu cai. Oh, gelahé ini, itu cai. Ada aku gelahé. Gelahé, gelahé. Oh, gelahé. Oh. Gelahé. Lah, gelahé dini. Gelahé dini. Itu cai. Cai. Gelahé dini. Ini. Cai. Ah, ci kan cai tadi, tak dua. Saya tadi cai dulu mau gelah. Ini untuknya kelemas ya, agak-agak. Ini gelah, cai, ini gelah, cai. Nah, aja nih. Yén panaké kucit, méméné bangkung. Bangkung méméné tuh. Oh. Maksudnya. Apané? Sadel bék. Selingkuhané? Lendres. Dia apa namanya, Ji? Mitrané? Si mitra. Si cai baru cocok. Hah? Eling. Ketiga idah gue cai. Neng, Din. Mati itu, mati. Mati, mati. Ada. Neng, neng, ngajak lain dulu, dulu sih, mati, mati. Ini mau latihan, harus si kamu di sini, koyo. Baru orang ada ini. Ketawa pergi no maru-maru deh. Kéné, kéné, iki atu kéné ngomong kamu dia rajo. Oh. Lir, baru pas. Ya, gitu. Udah ini latihan, ah. Hah? Padahal pentas aja sejati. Pentas. Tadi keposan aja rajo belum kéné. Cai, ada yang ragu, ada yang ragu. Ini, ini. Yang kalau betul, nanti. Beled, lir. Ulang, ulang, gitu, ulang, gitu, ulang. Mau, Ji, Johan. Nek. Yang. Lir. Yang. Ingetang geginan cai dadi parekan. Apa? Apa itu? Yén gelah medal. Eh? Enak gelah pang demen. Enak gelah pang liang. Oke. Oke. Dan. Ada lawan gerang, ada pimpinan, ada masih jukut. Adi maman kan adi. Engkén ci baru maman nasi. Cang ayah masa cang. Suara maman ini tuh cai. Oh, napi itu? Jumunin sing kéto. Oh, jumunin. Oh, jumunin. Jumunin né. Eh, mai jumunin semua aja. Eh, dini kita tuh sing kemu. Oh, mai kan. Jatuh, jatuh. Jumunin. Jumunin. Oh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13. Berarti ngelangsek kan aja nih, dah. Ini lah, ayo, kalau mau. Oh, tawang titiang kedengaran aduh masuk dan gending-gending. Sik, dua, telu, papat, limoné dadi enem. Dastur sai merebak, tresnané nu tetep dalem. Gitu nih, dong. Oh, mending itu masih gitu. Lén, lén. Lén. Oh, lén tuh. Lén. Tetap masih ada. Oh, belajarnya sih gitu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, punya mantan. Yang rajin. Mau ciklokan. Pasti angsa. Yang kurenan. Sungguh senang, amat senang. Bangun pagi-pagi. Kurenan ningkang. Ini semua mau cair. Dan yang baru bangun tepuk kurenané ningkang. Sing gitu. Men kéngkén. Sungguh senang, amat senang. Bangun pagi-pagi, kurenané ning. Eh, patuh, patuh. Patuh tuh. Suruh kanan, suruh ini lagi nih, tuh. Sungguh senang, amat senang, bangun pagi-pagi, kurenan Mekah. Ah. Jorok, cai. Eh, jorok. Cai. Di tiang orang jorok. Mana? Bogo jorok. Ujang baru di tiang kan bener sungguh senang, amat senang. Bangun pagi-pagi, kurenan Mekah, di Mekah itu megelekan tiang kan sedang kantoran. Pan magelan, maksudnya kurenan makajang. Mau dagang. Oh, pas di Mekah, eh? Gitu. Makanya yang ngomong udah setengah-setengah. Lanjut kan nanti kan. Dia magelak tuh. Dia tuh ini. Wah, ini dengki. Ya, tegak dengki. Oh, para di rago ngurungan dengki itu masih polos. Lanjut. Eh, ini ya. Eh, ini ya. Bumi ini suka tengai. Wah, semua. Eh, malu, Mas. Eh, malu. Ceritanya. Eh, tapi mereka. Iya, nanti kali jadi konden masih bedak. Eh, jadi saya jago bedakin. Eh, lah, kali masih dikurik. Eh, terus. Terus. Eh, apa nasi sini? Dayu, terus, terus, Dayu, terus, terus. Nah, mau jalan kamu ke sini. Ini udah di depan. Ada hidup. Paman Goblin. Ini ya. Paman Dolar. Bang, mau ngopi gini. Iyan. Geger lah, Paman. Geger. Langsung lah, Paman. Langsung. Tapi langsung lah. Langsing, langsing. Oh, langsing. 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 Langsung, langsing, langsing. Padahal bodohnya mau langsung gitu, bodoh. Tinggalin kan potongan saya, Paman. Tapi lu. Udah, lu, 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 lu. Apa yang lu, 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 Napi? Dadi moglog, Wenda. Begitu masih lemu masih. Wéh, golake tuh, Dewa. Kan udah bawa majemur tuh. Hah? Udah bawa bang sampi. Wah. Bawa bang sampi. Merikiang, merikiang. Udah kalau kemundur, mundur dong. Coba dikit tinggal. Ya, kamu udah di mana? Ai, ai. Udah. Ai, ini kan yakin musik ya. Dia mata di dia jelas aduh nih. Sama kesandar terus. Oi. Ya, kamu ini kenapa nih cuma yang saya? Kan wénten. Sing apa yang saya? Nggih. Tapi Ané cén? Bapak ini. Ané cén? Ini kali nih bapak ini. Ané cén, ah? Ada motor. Oh, niki ané di depan. Oh. Ané motopo. Oh. Motopo, motopi. Oh. Oh. Tapi tuh. Tapi ngepel bosnya. Ini kali kecegayaan. Ih. Pak. Apa sih kayak keledukan gitu? Apa? Tuh, tumben nih oto jadi keledukan. Aduh. Aduh. Ada, ada. Ai. Aku nang itu bos serius, kalau malam pulang pulang. Aduh, aduh. Wadah nih. Oh, patuh lagi nyodok, nyodok tungul masih. Sing, yén di ngidul nyodok. Oh. Kegel jajo, jajo uli jaru pangsa kadang mau pola kegel. Balik udah lah, Bang. Udah lah, kalau nomor satu, Bang. Apa, apa? Aduh. Bapak itu. Ada gitu. Baju balap. Ini baju balap. Wah, baju putih, baju balap. Baju balap? Orang baju putih, ini ada panggung sana. Apa, Paman? Aku mawinan tepuk lah baju balap. Tapi mawinan? Karena cintamu telah membutakan hatiku. Sarang meong. Oh, apa itu? Sarang, sarang meong. Sarang meong. Tapi aku cinta kamu, sarang meong. Oh, kayaknya sarang meong. Oh, aku cinta kamu, kan? Sarang meong. Oh, sarang meong. Oh. Apa? Ini kalau gelah apa itu? Ah, ayo, ayo, ayo. Pang apa keluar hidup, ayo, ayo. Bapak. Ini apa, Bapak? Ayo, ini, ini. Ini. Ah, itu. Bah. Somongsan beli mara tepukin tiang, cuek, sosial sing kenal. Padahal mara pisan dia ada. Hahaha. Udah musik itu nih. Musik apa? Tapi aku nikah tuh. Hahaha. Oh my God. Oke, kan. Nu melekat stempel bibir beline di bang tiange. Ah, masa beli sing nawang, kada lagi dibeli. Ai, kayaknya apa itu? Punapi itu? Punapi itu? Aduh. Punapi itu? Api kenyang, meh. Begitu mau motor bayi. Motor bayi? Oh. Api. Itu nyedot. Nyedot. Mau nyamuk aja nyonyong plastik. Apa tuh? Nyedot pasti. Motor. Tapi bapaknya kenal yang lain, dia ke bintang film, no. Bintang film. Rasakti. Oh, rombongannya. Gitu. Cut pakai. Cut pakai? Oh. Cut pakai ini udah punya tiga-tiga, udah lagu mau pengen itu. Boy, boy. Boy. Ah, itu kita tuh ya, Kak. Hai. Aduh, jangan cari film India. Apa tuh? Film India tuh, itu film Rasakti. Aduh, film India ya. Iya. Mereka film India. Kan ikan, aduh, musola. Oh, iya. Jalan di malam ini, lagi gitu. Oh, lagi, lagi. Oh, gini, gini, gini. Coba, coba, coba. Coba, coba tuh, coba tuh, coba, coba, coba. Film India. uling. Hah? Sing bilas yang nanti pegat uling. Eh, nagané pegat itu. Oh, nah, ulang itu. Ulang, ulang. Tuh sing nyak film India no. Apa no? Terogoh-ogoh kalau. Kéngkén apa nyak dari India kadang-kadang bunter nih. Nah, langsing biasanya. Mula demen nih. Tapi. Aduh. Tapi. Tapi kalau lagi bapak itu malah takut. Ada takut. Wangi-wangi cari ada wangi playboy. Ah, playboy kan udah. Playboy itu. Playboy, playboy. Playboy. Iya. Oh. Nah. Kalau cén pacang yang truna, yang tua. Yang tua, yang truna. Ah, asal lewat itu nang pulang-pulang cari wangi cari gua ngaku truna. Maksudnya tuh? Ih, ada nak wangi bagus. Ah, nggih. Bagus. Bagus. Nggih. Bagus. Putih. Putih. Oh. Putih. Lantang. Lantang. Iya, ada anak wani lantang tuh. Iya, iya, nak. Tegeh. Gedé, tegeh, tegeh, lantang. Tegeh, nggih. Tegeh, kalian lelah, temen-temen, Mama. Menawi tuh. Mama manakan. Wih, manakan. Aku mau manakan. Anak. Oh, ternyata aku belah pianak. Nggih, napi? Yang tahu belah gitu, Mama. Nggih. Belah senya. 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 Oh. Yén tawang né juang beli pianak adi. Ngudiang bodo beli nama juang mémé. Tembak kacang bukit ané makada. Sedang anggur ada asih kekenangan. Di bidan tugas matunangan. Oi. Yang adi ngaku nu banyak. Yén kéné ada beli-beli, kemudian arep masa salah. Di depan beli, keladi ngabut punyané, ngabut umbiné. Cocok saja kéto, pangocokan misi mata, acepok nagih pindo. Jani jangin, seng seng ni, seng seng jangin, seng seng ni, seng seng jangin, soryo. Roti, kelak, kelak, kelak kuno. Langsing lancar. Tok, tok, aduh, kéto, pangocokan misi mata, pangacepok nagih pindo. Mangkok. Oh, loncokan misi mangkok. Bang Poké, Bang. Bang Poké. Ayo, ini ada ini, ini. Bang, Bang Poké, loncokan mangkok. Wah. Ambil. Becik tuh. Sekan becik tuh. Kén, kén dia datu deh. Wah, mriki ya, Nur. Aduh, lengeh, aduh. Kén dia datu. Oh, mati. Niki, Cik. Niki, Cik. Woi. Muri, muri. Muri, awak ya. Aku lengeh masih. Eh, masa diajak itu tadi sih gitu. Bilang muri. Aku ben itu. Oh. Nak lo, nak istri. Oh. Yang pemerhatian jadi seorang ibu. Oh. Awak itu ibu. Ibu. I B U. I B U. I. I. Insan. B. Budi. U. Utama. Lagak betul-betul tadi kasih sayang ibumu. Oh. Ibu aku betul-betul tadi air susu ibu. Maka kena. Ah. Ore. Mata kamu sosoyo. Mata kamu sosoyo. I B U. Insan. Budi. Ayo. Patuh. Patuh. Aman. Encen. Goblek. Sakit awake dadi. Aku sing gitu-gitu. Karo udah bijang. Hei! Aduh, jaga awak atu meraos. Sing dadi, ten dados. Ratu ngambil yari, kami aku manuk ten dados. Kuwi mesoto ten dados. Iya. Ah, tapi lu. Ci, ajuan. Oh. Nah, ci, ajuan, ajuan, ci, pengantin, cang ajak-ajak pulas. Ada. Lama lagi kan bungkusnya. Oi. Ini baru nak lu buang nih. Iya. Di rame ini pertanyaan. Ya, di dia nama, penonton lu semua nih. Di mobil di dia nama sih pertanyaan. Ada sing ijo. Ah, kan kénten. Kayun Ida Iratu. Kantun cerik, kénten kayuné kan bodiné apa ya kan? Kayuné kok cerik kan dados. Ah, Ida Iratu patut lumunan nganten. Makabakan gitu, namanya bokobokan. Tapi, tapi dulu. Iya. Tapi. Ada. Adi makulukan, makalukan, kita makulukan. Tanto, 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 tanto. Wah. Woi. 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 Eh. Siksa cai bisa kesekan kula kali jawan murine. Waduh, ne kudu gemrong itu. Benar. Yén orang cai gula kéto, siksa cai bisa ngedatang mantan cai. Men nyén né? Dot cai nawang. Dot. Kena, sing ada lén makuk. Patih Agung, wong abih puriné iki. Wong cai nawang. Eh, yang paman, eh. Loh, paman. Sakit gedé ya. Paman, ya, tepuk. Kayaknya kabarin. Paman, paman. Mirip bener dan nganten aja ramuan cai. Kan boleh nganten. Lo mirip. Waduh, oh. Eh, memang tangkil main. Kok ya, aku mesti kandung-kandung. Eh, mantap. Wibawa dadi patih, cakep dadi patih. Oh, kawan. Oh, berarti Pak Gusti Bawa nih. Pak Mawibawa. Hah? Pak Mawibawa, Pak Gusti Bawa. Oh, aduh. Hei, Paman. Mara Paman tangkil. Ada gelah. Paman Sugongsa. Kén puri. Puri jo, baik. Eh, puri jo. Eh, nenek, nenek, kamu wisiu. Lo, kamu wisiu. Disubané Paman Man. Tegak melah ditu. Di Surya Kencana. Usah Paman kan lah. Ah, sa, mara Man kacing gedé di. Kamu wisiu nih. Ijab, ijab, makan pamané. Tanah carik, tanah kedal. Mas, kita ya, pakai makanan aku sama kepatihan. Di Sukarno, pakai makanan aku lagi juga. Bisa, aku sama kepatihan. Ya, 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 kan masuk, Mas. Ya. Ratu Déwa. Sampunang paduka Cokor Déwa Bramantya ring Déwa Hyang Titiang. Sané mangkin titiang mangkin ring ajeng paduka Cokor Déwa. Gumantiné wénten sané dahat jagi aturang jagi uningang titiang ring inggih Cokor Déwa. Man, ada kabar apa itu, Paman? Eh, kabar. Eh, kado gitu. Kabar. Nah, tuh, Bu, yang penting nanti. Nggih. Sané mangkin dadi titiang dadi nguningayang. Kawéntenan Puri Surya Kencana kéné. Ida Dwagung mapikasa mangdané. Ida Dwagung Putra ngrereh sané mawasta rabi. Niki galah becik pisan. Anggén nitiang Puri Surya Kencana kelawan Dang Durja, jalaran antuk. Palungguh Cokor Déwa. Titiang sareng Ida Dwagung Putra ring Surya Kencana. Oh, winayan titiang. Nah, Déwa, aman nih. Mari coba deh, sekitar ini boleh, Mak. Nggih, suksma katur titiang. Ya, ya. Jelas, perhatian yang jadi ini di sini tercatat gitu. Ya. Mantap, bagus kok. Ya, bagus itu. Wih, tadi yang angkat-angkat tadi. Adi kali nganten gitu. Nah, adi nganten. Paman. Ya, ya. Adi jagi adi ini hitungan paman. Menggelah ya. Nggih. Sané mangkin. Durus manungsa Cokor Déwa, lantaran mriku kapasraman ngambil ganding. Mriku akéh para sisia sané nistuayu. Lho, sané asah manungsa Cokor Déwa, ngatur, ngatur ring Cokor Déwa. Nah, yén kéto atur pamané, mula saja lho paman sing bakal gelah. Nggih, suksma gelah paman. Nggih, sané mangkin. Eh, mangkin, mangkin, mangkin. Titiang kali manganten mesti. Tapi tunangan sing tunas aklesitan ya. Lagi tunangan. Pas oleh kan mantan tunas. Ya, sini puri tunas, lebih kan yang sesami. Wah, mata pajan pati matre. Eh, sané mangkin, titiang lungsur mapamit nuwun. Bangsa Inggris, titiang matarung madué winayu ring panjak-panjak kuwi sami. Ah, lawan apa, Man? Eh, eh, eh. Eh. Dadi kéngkén? Adi no milu. Iya, ya, dulu, aman, udah. Ampura titiang ketakén, Gusti Ayu. Dados asapuniki sebut Gusti Ayu wénten abdi. Tiang malih puniki. Ida Kaki Agung suba pantun rauh mai mawali. Sané wau, kayang kejang sing ada rauh. Rasa was-was ring puniki awit. Ai, Gusti Ayu, sabaran Ida Anaké Agung. Jadi sebet ya, sareng Ida Anaké Agung. Kangen ya. Eh, Ayu, centeng. Yang lungsat teka ngayun teka mai, juari, bongan. Mirip banget dadi tudokan dadi itu yang di puri. Iya, ada pengayun, cek, cek. Lah, amun wangat itu ngoyong, bukan balik ke puri, udah ngomong sama tiang mai. Éngkén betul. Di puri nu ada nak ngéngkén. Nu kangen kén di puri kéto. Ini adil. Pang tawang adil. Cang mai. Sing kena yéh nang asopan. Sing kena nasi nang ketelan. Lian yang yakin kendil. Ir, pembanding dong, Ir, pembanding. Kedini cekene sepeng cekene. Nggih. Yan kene sebang kendile ngerti beli, Dil. Miribang suba ada bagus lah. Itu udihan nganggurin kendil mai. Nggih, Ir. Yen kene unduke ngudiang iraga dini duit. Sing ada gunane, liu nak liu. Liu ada nak gede-gede. Ah, kan? Ayo, ayo, ayo. Ida panawang, beli nak sibuk nih, lagi belago. Udah kagak cemburu doang, ida nih. Kan dia nak sing cemburu, dia nak sing kangen, beli. Kangen di doang. Ida kangen ya? Kangen. Kangen dia kayaknya. Kangen ya, beli? Kangen. Sekarang? Sekarang. Maksudnya, ini tuh akhir. Aduh, di ini aku. Oh. Jani, beli suba teka mai, mengkengken ya. Ila sari jani. Sedeng luh, jani beli kenyah, kéto, kasih beli kenyah teka mai. Dua apa nih? Tiga di taman, cepet saja nih. Betul. Jani beli sing kayak itu taman, buat jani. Buat jani dia jadwal yang sing bani itu bebersih. Sing bani. Sing bani. Ya, jadi beli barangnya dia mau bersih itu nya beli. Ya, karena belum beli dia merasa dia gitu. Hanya pikir, bani lu. Bisa. Ayo, jangan jalan. Ayo. Ayo, ayo. Tiang, Gusti Ayu. Beli kenyah. Kamu dah beli kenyah ajak raga kan? Sama. Ini dah nanti aku ngerti jadi. Ya, ini dah aku menjaga lagi aku. Yéning ini Agung Putra, apa nih dari Agung Putra, dados manten, tadi mangkin juga mau pamit dumun, sareng cari, ganti musik. Ya, ini tidak mau pamit dumun. Sampun sami tuni lunga Cokor I Déwa. Sing iya, marusan gelah rauh. Angen gelah nepukin Ayu dini padidi. Ayu, mangga gelah-gelah sekali. Biar amun iki keluwihan pasraman. Rasa angob gelah kahanan Ayu. Sayuti sakadi raos Palungguh Cokor I Déwa. Titiang taler kanggo suang manah keluwihan pasraman. Sayuti titiang masih bisa. Ayu, ujang men Ayu meja-meja. Mai, Yu, pamit anak gelah. Wénten napi, Ratu Déwa? Kali titiang. Ujang men Ayu lek, mai, Yu, pamit anak gelah. Yu, mangda galang melang ngalih. Ditu jote, aduh, punyan-punyan gedé. Toné ngrempayang pesan, bicarane kaji kangin, aduh, kedis petinang jagung. Sanes, Ratu Déwa. Harus nutup kangge titiang. Seget sing nepukin Ayu. Sayuwakti, Ratu Déwa. Sanes, Ratu Déwa. Pang seget sing nepukin Ayu kedis ento, ah, mai, tutup gelah. Tuyu, ané dawanan, ané jangarné barak, terus tekan kedis muani.